l'oggi ha fatto l'oggi. La società ha fatto Sempre così, perché sai, non mi trovo tanto, c'è stato un po'. No.